E rima ngā kapa ka haere ki Te Matatini hei kanohi mō te rohe o Mātaatua. I te whakataetae ā-rohe a Mātaatua, mātau o Te Karere i ngā rangi whakatā nei. I runga i Te Whānau-a-Apanui i tēnei rā, nōna te reo pōhiri, ā, kia tāwharau a Mātaatua ki runga ki a ia. Kua rautaniwha mai a Mātaatua ki runga i te papa whakatū waewae i tēnei rā 17 nā kapa haka e taea ai kia rima. Whai nā kuri a Whārei ki Tihirau! Oh, ki Tuanuuru o te takutia! Tāhuhu tau ana he waka wairua, rariri kau ai ki te rangi, e titiro ai ki te oneone, ko te pū mataaho, he manu taiko, he tirotiro mātakitaki, ko hera, he ope tauā, pōhiri atu, pōhiri mai, poi te whānau, he waka hou i te roto. Ka mihi ana ki ngā, ki ngā pekanga o te waka o Mātaatua mai i ngā kurī ā-Whārei ki Tihirau.